Oke, selamat siang teman-teman semuanya. Selamat datang kembali di channel Z26. Baiklah, pada siang hari ini saya akan mengajak teman-teman untuk melihat mesin tetas kardus kemarin yang telah kita buat bersama. Saya akan sedikit mereview kepada teman-teman semuanya. Saya kemarin buat dua. Sekarang pagi ini amazing sekali, sudah ada yang menetas teman-temannya. Sebelum kita lihat, jangan lupa teman-teman untuk subscribe channel Z26. Jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa untuk like dan share video ini. Oke, saya kemarin buat satu teman-temannya yang ini. Yang ini masih umur 4 hari, kalau saya tidak salah. Yang ini sudah umur 21 hari. Ternyata pagi tadi sudah berbunyi-bunyi teman-teman ya. Saya rasa sudah menetas. Oke, kita lihat teman-teman ya. Wow, ini udah ada bunyi-bunyinya, teman-teman dapat mendengar. Itu sudah terlihat. Welcome to my baby ayam. Selamat datang. Oke, ini dia teman-teman. Wow, tinggal kita hitung 1, 2, 3, 4, 5. Yang itu masih 5, 6, 7, 8. Oke teman-teman, tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dari 8, 5 sudah menetas teman-teman ya. Ini bekas cangkangnya. Ini ada bekas cangkangnya. Ini satu lagi udah mulai retak teman-teman ya. Ini mungkin sore nanti juga udah mau netas juga ini. Ini sudah retak. Ini juga udah retak, tinggal satu lagi, kita tunggu teman-teman ya. Oke. Ini hampir 90% teman-temannya berhasil ya. Ini anak-anaknya udah mulai kering bulunya. Ternyata mesin tetas super sederhana ini dapat menetaskan telur sampai 99%. Tapi ini belum tahu teman ya. Kalau itu nanti netas juga berarti ini 100% berhasil. Ada 8 telur. Saya taruh kemarin sini, ini umur 21 hari. Pas hari ini 21 hari. Tadi saya dengar sudah ada bunyi-bunyinya pagi tadi, tapi belum saya lihat. Sekarang kita lihat sama-sama. Ini anaknya, ini. Teman-teman dapat mencoba di rumah. Rangkaiannya sangat simpel sekali teman-teman. Saya cuma menggunakan kardus. Ini kardus biasa. Kemudian air jangan lupa saya taruh sini. Kemudian bola lampunya yang ini saya gunakan yang dop. Yang dop ini 40 watt teman-teman ya. Oke. Yang di sebelah sini yang kita buat kemarin teman-teman ya. Kita intip sedikit. Itu saya gunakan bola lampu Philips. Itu udah saya balik pagi tadi. Itu jangan diganggu gugat teman-teman ya. Di sana ada 16 telur lebih kurang. Kalau di sini saya memang taruh 8 telur. Ini alhamdulillah sudah netas teman-teman ya. Teman-teman dapat mencobanya di rumah. Ini mudah, murah dan sangat simpel sekali teman-teman. Oke, teman-teman dapat mencobanya di rumah. Oke, selamat siang teman-teman. Semoga ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya dan teman-teman dapat mencoba di rumah. Selamat siang.